Siemka, ja jestem Adachu i dzisiaj kontynuujemy sobie fanowską mangę 3, 2, 1, start! Spokojniej, myślałem, że już się zerwaliście z krzesła i pobiegliście. Nie, spokojnie, nie odliczałem. 3, 2, 1 to jest tytuł tej mangi, a w zasadzie 3, 2, 1 Y, czyli 321 lat po zakończeniu Dragon Balla mają miejsce te wydarzenia. Ostatnio przyglądaliśmy się rozdziałowi drugiemu i jesteśmy w połowie tego rozdziału. Nie jestem do końca fanem tego, że niektóre rozdziały są dłuższe, niektóre krótsze. Właśnie ze względu na to musiałem rozbić ten drugi rozdział na 2 odcinki. No ale mniejsza. Cieszę się, że w ogóle ta manga istnieje. Autorem jest Goten-kun, czyli prawdopodobnie Francuz, bo ta manga powstaje na początku, jeśli się dobrze orientuję, po francusku. Potem jest ona tłumaczona na język polski i wszystko możecie przeczytać na stronie Dragon Ball Multiverse. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. A jeśli chodzi o fabułę, no to nie będę wam przypominał, co działo się w pierwszym rozdziale, więc będę po prostu już używał imion. Tambo, Ojo i Misa są w domu prawników, domu, do którego się włamali, żeby znaleźć smoczą kulę, 5. smoczą kulę, ponieważ Tambo dostał od Nameczanina w pierwszym rozdziale radar, dostał 4 pierwsze smocze kule i teraz poszukuje po prostu pozostałych, żeby wskrzesić, znaczy nie wskrzesić, żeby przywołać smoka i zapytać go o mamę swoją, bo nie ma swojej mamy. Także Misa, która jest złodziejką, i Ojo, który wygrał w pierwszym rozdziale Tenkaichi Budokai właśnie w finale w walce z trójokim Tambo, są tam razem z nim. W poprzednim rozdziale został pokonany Kapuśniak, czyli główny ochroniarz tego domu prawników, który został nam pokazany po tym, jak wyszedł z kibla i powiedział: nie radzę tam teraz wchodzić, bo no wiadomo, o co chodzi, nie? Co to za trójka osób? I przegrał jednym ciosem i to była cała walka. Tak czy siak, smocza kula faktycznie jest w tym pokoju. Wedle smoczego radaru powinna być tutaj. Czy Tumba, Tambo znalazł smoczą kulę, czy to była tylko mandarynka? Może na przykład okazało się, że ten Nameczanin, który smoczy radar kupił w sklepie z antykami, tak naprawdę to nie był smoczy radar, tylko kurwa radar mandarynek i okaże się, że Tomba znalazł mandarynkę Tambo. O! To jest smocza kula i zobaczcie, jak przygotowana leży, pięknie wypolerowana na poduszce. Niesamowite! To smocza kula, znalazłem ją! Właśnie to chciałeś odzyskać? Słabe, bo nie wiesz, co ona potrafi. Mam nadzieję, że Tambo nie będzie mówił tej dwójce, co potrafią te smocze kule, bo jak się potem okaże na przykład, że oni powiedzą: okej, dobra, to pomożemy mu po prostu zebrać te smocze kule, a kiedy już będziemy mieli wszystkie, to po prostu ich znokautuję i ja spełnię swoje życzenie. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Byłoby to bardzo przykre. Chyba że na przykład będą 3 życzenia i każdy dostanie po jednym, bo Tambo tak naprawdę chce tylko życzyć sobie spotkania z mamą. 6 gwiazdek. Wedle notatek pana Theby to Ryu Shinchu. Stąd się wziął tytuł tego rozdziału, Ryu Shinchu. Okej, Tambo, nie kręćmy się tutaj, wychodzimy. Już idę. Wyglądasz na zadowolonego ze znaleziska. Tak, to dla mnie ważne. Najwyraźniej to jeszcze nie koniec. Nie mówcie mi, że Lokaj, czyli Vegeta z planety Małp, tak naprawdę nie uciekł, tylko poleciał po swoją największą ostateczną broń, czyli po największego ochroniarza. Mam nadzieję, że tak to będzie wyglądać, bo coś tutaj za łatwo poszło znalezienie tej kuli. Co to za kurwa? To kurwa Stanisław Tym i jego współpracownicy, malanowscy i partnerzy, czy ja i chuj? Kabaret Koń Polski? Tu mamy słynnych włamywaczy. Co, już skończyliście robić zakupy? Mogliście sobie przywłaszczyć nieco więcej, nim tu zdążyliśmy. Cóż, teraz już na to za późno, mówi Stanisław Tym. 3 dziadków, co oni potrafią? Chociaż, kurwa, powiem wam, że w Dragon Ballu tacy dziadkowie są najbardziej niebezpieczni. Co mają znaczyć te pogróżki? Widzieliście, co spotkało waszego przydupasa? Zostawcie nas w spokoju, albo spotka was ten sam los. Czyli spodobała ci się biżuteria, jaśnie pani? Wszystko oglądaliśmy z biura. Chyba, czyli te kamery i grafik, jesteś do bani, mówi Ojo. Tak naprawdę ona w ogóle nic nie ogarnęła, ona chciała tam wejść i bez żadnego planu. Ach, zamknij się, mięśniaku. Lepiej byś się przygotował na poważelenia tych staruszków. To dziwne. O co chodzi, Tambo? Ich wygląd to jakby coś innego, jakby to nie był nasz prawdziwy wygląd, mówi Stanisław Tym i w ogóle cała reszta kabaretu Koń Polski, w sensie Stanisław Tym nie jest w kabarecie Koń Polski, ale oni są starzy i niezabawni, tak samo jak te dziadki. Co to kurwa? Oni się przetransformowali. Widzicie to? Czy oni musieli się przetransformować w dziadki, czy to były po prostu, czy to był ich wybór? Jeśli mogą zmieniać formę, to dlaczego przetransformowali się w 3 dziadków? Ale okazuje się, że to są jakieś kurwa jelenie, kozy, w zasadzie barany i lisy. Dobrze zobaczone, dzieciaku. Twoje trzecie oko dało radę. Oto prawdziwe oblicza wilk, baran i jeleń. Wow! Ej, ten pierwszy wygląda jak człowiek-wilk, ten, który był w klasycznym Dragon Ballu. Korzystamy z magii, by ukryć nasz prawdziwy wygląd, bo mogłoby to odstraszyć klientów. Chociaż biorąc pod uwagę, kim są nasi klienci, haha, jeśli chcecie zmówić paciorek, to ostatnia szansa. Zaciekawiło mnie to, kim są ich klienci.
Wasza historia życia mnie nie obchodzi. Za to obchodzi mnie, że wreszcie zmierzę się z kimś trochę silniejszym. Wiem, że nie zawalczę z wami 3 jednocześnie, ale też nas jest 3. Mógłbyś najpierw spytać. Przecież wiesz, jak walczyć, dziewczyno. Hej, mam imię, mięśniaku. Dalej, zjemy ich na przystawkę. Wow! 3 na 3? Nieźle. Jestem ciekaw tego pojedynku. Jesteście strasznie pewni siebie. Nikomu nie udało się opuścić naszego domu bez naszego pozwolenia, a byli to albo klienci, albo zwłoki. To są za klienci w takim razie? Zgadnijcie, do której kategorii się zaliczacie. Pożałujecie dnia, gdy weszliście na teren Wolfram and Hart. A dlaczego Hart jest oddzielnie? Wolfram jest razem, a Hart jest oddzielnie. Wolfram and Hart. Czyli to są jakby główni, że tak powiem, współudziałowcy? Założyciele tego? Wolfram and Hart? Patrzcie, Misa skacze, ona idzie faktycznie do walki. To Tambo tylko stoi w miejscu. Osho też już się wyrywa dosłownie i będzie walczył z wilkiem. A Jeleń atakuje Tombę, który odpycha się od ściany i leci w jego stronę, ale nagle Jeleń to zauważa. Nie, kurwa, zauważa, ale nie jest w stanie zareagować. Tambo trafia... Tambo, kurwa, jeden chuj. Trafia Jelenia prosto w twarz. Krzyczy Misa, doskakując do kozła barana w sadziadzie ofiarnego. I kopie go prosto w mordę. No nie mówcie mi, że to znowu się kończy jednym ciosem. Co to ma być? Kim jesteś, obszarpańcu? Dziewczyna, która wykorzystuje całą tę sytuację, żeby trochę was sponiewierać. To przez was straciłam wszystkie pieniądze. Skopanie wam tyłków to będzie duża przyjemność. Skradzione pieniądze, kurwa. Trzymajcie mnie, kurwa, trzymajcie mnie. Szybko pożałujesz swych słów, robaku. Ma tupet, żeby wyzywać kogoś innego od zwierzęcia, prawda? Nie bądź taki pewni siebie, stary capie. Wow, ta baba jest silna. Albo to może ten baran jest słaby. O, gotowe. Szczurza suko, jak śmiesz! Jesteś twardy, ale oczekiwałam więcej. Czemu ona nie walczyła w Tenkaichi Budokai? Nic nie zdziałacie przeciwko naszej trójce. Wyobrażacie sobie, jakby na przykład zrobili fuzję wilka, barana i jelenia? Byłby to Wibaleń. O kurwa, mityczne stworzenie. Nie słyszeliście nigdy o Wibaleniu? Strzeżcie się Wibalenia. Ja mówię prawdę, naprawdę. Istnieje coś takiego jak Wibaleń. Wpiszcie sobie. Jak to mówią, wpiszcie sobie w internet. Mam nadzieję, że tutaj będzie fuzja Wibalenia i wtedy zobaczycie, że tak naprawdę z Wibaleniem, jak widzisz Wibalenia, to wiesz, że masz z przechujem do czynienia. Tego też nie znacie? Kurwa, gdzie byście się wychowywali? Ła! Wilk nagle doskakuje... O kurwa, co? A nie, on jest odrzucony od Orzo. Myślałem, że nagle wilk stwierdził, nie, ja chyba wolę tego jelenia bić. Cofam swoje słowa. Dałbym im radę sam. Teraz jestem rozczarowany. No to jeszcze w takim razie Tomba musi sobie poradzić. Ła! Okej, dobra, poradził sobie. Na kolejnym panelu widzimy Tombę, który doskakuje w stronę jelenia i... Tak, to był jeleń? Czy baran? Chuj wie, cała trójka została pokonana. Co to ma być? Co to za dzieciaki? Zrobili z nas pośmiewisko. Zaparło dech, co? Trójka przybyszów was powstrzymała. Chyba oszaleliście, że tak nas prowokujecie. Piekło to sielanka w porównaniu do tego, co teraz was spotka. Wibaleń... Kurwa, na zasadzie jeszcze nie. Baran, wilk i jeleń zaczynają się po raz kolejny power-upować. Chociaż widać, że są już troszeczkę poobijani. O! Zaczynają rosnąć! No ale prawdopodobnie skończy się to tak, że będą wolniejsi. Tak myślę. Zaczynają rosnąć. Szybko, sufit się zawali, nie stójcie tutaj. Spadamy stąd. Czy oni są idiotami? Czy oni zapomnieli, że walczą w swoim budynku? Dosłownie Tomba, Misa i Osho sobie wyszli, a ci zniszczyli cały budynek. Kurwa, nie wierzę, zobaczcie. Wow. I to widzicie, co tu się dzieje? To widzicie, co tu się dzieje właśnie? Wibaleń rozjebał se chatę, a ci po prostu uciekli. Prędko, przeskoczmy mur i zwiewajmy stąd. Czemu Tomba wygląda, jakby się miał kurwa zaraz potknąć o swoją własną nogę? Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymię. Dalej, nie traćcie czasu. Tambo, bierz plecak i w drogę. Tak. Co to za potwory? Ich moc wzrosła 10-krotnie przez te transformacje. Chwila, co do... O! Czyli to nie było tak, że po prostu się powiększyli. Co tu się dzieje? Co ten jeleń... Kim są ci ludzie? Czy to całe miasteczko? Nie całe, ale zdecydowana większość. Co za zgnilizna moralna. Czyli ci Wibaleń spółka ZOO to jest tak naprawdę... To są prawnicy wszystkich złoczyńców, tak? Czyli złoczyńcy robią zło, a Wibaleń ich wyciąga. To jest taki kurwa Saul Goodman. Co się dzieje? Tambo, wszystko gra? Masz swój plecak? Nie traćmy czasu, to pilne. Cieszą się złoczyńcy, którzy kurwa... Co to się w ogóle dzieje? Wibaleń i całe miasto nagle goni.
A ta też wygląda jakby kurwa miała zaraz. Co to w ogóle ma być? Jak oni biegają? Oni dosłownie biegają w taki sposób. Tu jedna noga tak i tak. Kurwa, musimy uciekać! No zobaczcie te rysunki. No śmieję się tylko. Jakim uciekniemy? Jest ich zbyt wielu. Wiem, nie będziemy w stanie długo przed nimi zwiewać. Nie powinnam była przyjeżdżać do tego miasta, wszędzie świry. Prawdziwa melina bandytów, to był mój najgłupszy pomysł, by okraść tych prawników. Hej, co robisz? Co? Orzo! Nie mówcie mi, że Orzo. Znając te baby 2 godziny i znając Tombę tak naprawdę tylko z finału Tenkei czy Budokai, nagle powie: uciekajcie, ja ich wezmę na klatę. Mimo tego, że to nie jest tak, że jesteśmy w ślepym zaułku, możecie po prostu biec dalej albo nie wiem, rozdzielić się. Nie ma sensu uciekać. Wy dwoje, odsuńcie się! Kurwa, Orzo! Orzo! To ta gorzała, którą piłeś przed chwilą w 40-stopniowym upale w płaszczu chyba teraz dopiero weszła. Chłop nie wie, co się dzieje. Bakuha! O kurwa, Bakuhatsu. To nie jest przypadkiem ten atak, który wystrzelił on w pierwszym rozdziale, czyli ten atak Ki? Wow! Wystrzelił w Bakuhatsu! No dobra, wystrzelił w Bakuhatsu w Wibolenia. I co? Zabił ich wszystkich? Wszyscy się zakrywają. W ogóle co tu się wydarzyło? To szalone. Oni... Co, nie ma ich? Został z nich tylko kurz? Wszyscy umarli! Orzeł pada na ziemię. Co jest? Odezwij się. Co za moc, nic dziwnego, że nie pokonałeś go na turnieju. Jednak smuteczek. Deczko przesadził, no i wącha kwiatki. Smuteczek! Hashtag smuteczek. Poproszę o hashtag smuteczek dla Orzo na czacie. Co? Sądzisz, że nie żyje? Skończcie z tymi bzdurami, jestem całkiem wyczerpany. Nie wątpię, muszę złapać oddech. Wszyscy zabici. No i co? Albo oni, albo my. Jeśli potrafił robić... Orzo po prostu czekał, aż się wszyscy zbiorą w jednym miejscu, żeby mieć multikilla. W tym miasteczku żyły same patusy. To tłumaczenie jest zajebiste. W tym miasteczku żyły same patusy, wierz mi, dobrze wiem. A ci prawnicy reprezentowali tylko bandytów, często wysoko postawionych. Zlikwidowanie ich to był dobry uczynek, wierz mi. Byli demoniczni. Pozbyliśmy się ich, a ty masz swoją kulę. Jeśli dobrze zrozumiałem, szukamy następnych, czy tak? Jestem ci do pomocy. Cóż, tak, trzeba będzie znaleźć jeszcze 2. Radar pokazuje smoczą kulę na zachód stąd. Twoje towarzystwo mi się przyda, razem będzie raźniej. Lubię twój sprzęt! Lubię twój sprzęt? Czy ona mówi o tym, o czym ja myślę? Chodźmy, jestem w drużynie. No dalej, zobaczysz, nie pożałujesz, że będę u boku. Nasza trójka dobrze sobie tu poradziła. Cóż, niech będzie, ale nie kradniemy już niczego. Musisz nas wtajemniczyć. Czym właściwie są te smocze kule? Mam cię na oku, nie próbuj sztuczek. Jasne, jasne. Zawsze jesteś taki spięty? Weź się napij. Swoją drogą, Swoją drogą, Tambo, musisz coś zrobić z włosami. Zgubiłeś szczotkę, czy co? Cóż, od miesięcy nie zadbałem porządnie o siebie. Tambo, masz coś do żarcia lub picia? Oto jak nowa drużyna zawiązała się, by pomóc Tambo w jego zadaniu. Dokąd ich los zaniesie? Rozumiem, że to jest koniec 2. rozdziału? Tak, rozdział 3. Yi Shinchu, czyli kolejna smocza kula. I na okładce mamy misę, która jest... Ej, to jest Bok Shenlonga. Z Bok Shenlonga, wow. Śmieszna ta fabuła i cieszę się, że jest to po polsku, ponieważ bardzo lekko się to czyta. Czekam na wasze opinie w komentarzach. Jeśli chodzi o rozdział 3, to mogę wam pokazać, jak to wygląda. Ze względu na to, że tutaj na stronie Multiverse możecie sobie sprawdzić. No, tak wam to pokażę. Zobaczcie, rozdział 2. Rozdział 2 był ogromny. Rozdział 1 miał 41 paneli. Rozdział 2 znacznie więcej. Aż 70. Rozdział 3 jest w trakcie pisania, także jeśli on się skończy, to będziemy dopiero mogli sobie wrócić do tej mangi. Ale jeśli chodzi jeszcze o tematykę właśnie tutaj mang na stronie Multiverse, to na pewno będziemy się zajmować niedługo mangą Namek Seijin Densetsu. Ze względu na to, że już dużo paneli wyszło. Jeśli kojarzę, to ja właśnie kończyłem w tym panelu, który jest zaznaczony na czarno. Tak. To jest panel 275, obecnie jest 328, także zdecydowanie wystarczy na jeden odcinek. Wydaje mi się, że nawet jeszcze nie będę doczytywał do końca, tylko zrobię takie 40 paneli standardowe. Tak czy siak, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka. I oczywiście wiem, że to jest taka luźna historia rysowana w bardzo wątpliwy sposób, ale jestem fanem. Wiecie, to jest historia. Nie każda historia musi się tyczyć tego, żeby walczyć o przetrwanie wszechświata, jak na przykład w Dragon Ball Hakai, prawda? To nie musi być skala jakiegoś wielkiego multiversum. Podoba mi się koncept tego, że historia dzieje się po świecie Dragon Balla, tak naprawdę być może jakby otwiera to furtkę do tego, że może zobaczymy jakieś postacie, które są
potomkami postaci, które znamy. Chociażby przecież Tambo ma troje oczu, także może jest jakoś rodziną Ten Shin Hana, może by się tak okazało, prawda? A na przykład Misa jest rodziną Bulmy, a Orzo nie wiem, kogo mógłby być rodziną. Nie wiem, na przykład Yamszy, chociaż Yamsza nie wiem, czy miał jakieś dzieci później. Zobaczymy, jaką wizję będzie miał tutaj autor, ale nie przedłużam. Życzę Wam miłego dnia i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie, cześć. Ciana.